salam sejahtera kepada kita semua. Terima kasih karena Anda sudah memilih untuk bersama-sama dengan kita pada malam ini. Malam ini merupakan malam pertama KKR Pelayanan Wanita Wilayah 8. Jadi kita mulakan acara kita pada malam ini dengan menyanyikan 2 lagu puji-pujian.
Terima kasih atas lagu puji-pujian kita sebentar tadi. Seterusnya kita akan menyanyikan lagu tema kita sepanjang KKR ini yang bertajuk Isikanlah Cawanku. Saat ini mari kita sama-sama bersatu di dalam doa, dan doa pembuka kita pada malam ini akan dipimpin oleh Elder Juliana Galuh. Oke, mari kita berdoa. Tuhan kami yang berada di dalam kerajaan surga, sekali lagi Tuhan kami panjatkan rasa kesyukuran kami di hadapan Tuhan, sehingga kami merasakan kebaikan Tuhan dalam kehidupan kami melalui pimpinan, berkat, dan kesehatan yang Tuhan berikan dalam kehidupan kami. Sehingga pada malam ini Tuhan kami sudah dipersiapkan untuk meneruskan kebaktian acara KKR PW8 secara online. Kiranya Tuhan bersama kami sepanjang acara ini. Semua acara ini saya serahkan di tangan Tuhan, supaya semua acara ini akan berjalan dengan lancar dan sesuai dengan kehendak Tuhan. Tuhan, saya berdoa juga khusus untuk pembawa penceramah kami pada malam ini. Tuhan, kiranya Engkau menyertai dan memberikan kesehatan dan hikmat kebijaksanaan dari surga, agar Dia dapat menyampaikan pelajaran ini dengan baik. Dan setiap kami yang mendengar firman Tuhan pada malam ini, baik di mana saja keberadaan di masa ini Tuhan, agar kami sama-sama dipersiapkan untuk mendengar firman-Mu, dan seterusnya firman itu menjadi berkat dalam kehidupan kami dan mengangkat jiwa kami lebih dekat dengan Tuhan. Banyak kekurangan dalam hidup kami Tuhan, tapi saya perserahkan di tangan Tuhan semuanya ini. Biarlah Tuhan yang maha mengetahui segalanya, dan semua ini saya serahkan di dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin.
Sebelum kita mendengar firman Tuhan pada malam ini, kita akan mendengarkan satu lagu istimewa yang akan disampaikan oleh kumpulan pelayanan wanita daripada daerah Mantub. Mari kita sediakan hati dan pikiran kita untuk mendengar firman Tuhan. Pelajaran kita pada malam ini akan disampaikan oleh Puan Erlin Somihi. Jadi mari kita sama-sama dengarkan. Shalom semua, selamat malam. Selamat bertemu di dalam acara KKR-Net Pelayanan Wanita Wilayah 8 yang bermula pada malam ini dengan tema Sentuh Hati Jangkau Duniaku. Sepanjang minggu ini kita akan mengenali tentang wanita-wanita istimewa dalam Alkitab. Malam ini kita akan belajar tentang Deborah. Kisah Deborah ini terdapat di dalam Alkitab dalam buku Hakim-Hakim 4 ayat 5. Deborah bermaksud lebah. Mari kita mempelajari bagaimana Deborah memiliki satu keberanian yang luar biasa. Dan kita dapatkan penguatan melalui kisahnya ini. Sebagai pengenalan, Deborah merupakan seorang wanita yang sudah berkahwin dan suaminya bernama Lapidot. Deborah ialah seorang nabiya. Dia ialah hakim keempat dan satu-satunya hakim wanita yang memerintah bangsa Israel. Dia berperanan tinggi di dalam masyarakat. Dia juga seorang yang berkeupayaan tinggi dalam kepimpinannya dan sangat komited dalam melaksanakan setiap tugasnya. Mari kita mendalami kisah Deborah. Situasi politik yang kita boleh lihat melalui kisah Deborah ini ialah dalam Hakim-Hakim 4 ayat 1 hingga 5, setelah Ehud mati, orang Israel melakukan pula apa yang jahat di mata Tuhan. Lalu
Tuhan menyerahkan mereka ke dalam tangan Yabin, yaitu Raja Kanaan yang memerintah di Hazor. Panglima tenteranya ialah Sisera yang tinggal di Haroset Hagoyim. Lalu orang Israel berseru kepada Tuhan, sebab Sisera mempunyai 900 kereta besi dan 20 tahun lamanya dia menindas orang Israel dengan begitu keras. Pada waktu itu, Deborah seorang nabiah, yaitu istri Lapidot, memerintah sebagai hakim ke atas orang Israel. Dia biasa duduk di bawah pohon kurma di antara Rama dan Betel di pergunungan Efraim, dan orang Israel menghadap dia untuk berhakim kepadanya. Kita lihat pula apa arahan Deborah kepada Barak. Barak ialah ketua pasukan tentera Israel. Dia menyuruh memanggil Barak bin Abinoam dari Kedesh di daerah Naftali, lalu berkata kepadanya, "Bukankah Tuhan Allah Israel memerintahkan demikian? Majulah, bergeraklah menuju Gunung Tabor dengan membawa 10.000 orang Bani Naftali dan Bani Zebulon bersama-sama dengan engkau. Dan aku akan menggerakkan Sisera, panglima tentera Yabin, dengan kereta-keretanya dan pasukan-pasukannya menuju engkau ke sungai Kison, dan aku akan menyerahkan dia ke tanganmu." Apa pula reaksi Barak kepada Deborah? Katanya, "Jika engkau turut maju, aku pun maju. Tetapi jika engkau tidak turut maju, aku pun tidak maju." Kata Deborah, "Baik, aku turut. Hanya engkau tidak akan mendapat kehormatan dalam perjalanan yang engkau lakukan ini, sebab Tuhan akan menyerahkan Sisera ke dalam tangan seorang perempuan." Lalu Deborah bangun, berdiri, dan pergi bersama-sama dengan Barak ke Kedesh. Adalah sangat luar biasa untuk wanita pergi berperang bersama-sama lelaki, tetapi Deborah ikut serta. Kita perhatikan pula kejadian peperangan. Barak mengerahkan suku Zebulon dan suku Naftali ke Kedesh. Maka 10.000 orang maju mengikut dia. Juga Deborah maju bersama-sama dengan dia. Setelah dikabarkan kepada Sisera bahwa Barak bin Abinoam telah maju ke Gunung Tabor, dikerahkannyalah semua 900 kereta besinya dan seluruh rakyat bersama-sama dengannya dari Haroset Hagoyim ke sungai Kison. Lalu berkatalah Deborah kepada Barak, "Bersiaplah, sebab inilah harinya Tuhan akan menyerahkan Sisera ke dalam tanganmu. Bukankah Tuhan telah maju di depan engkau?" Lalu turunlah Barak dari Gunung Tabor dan 10.000 orang mengikutnya. Dan Tuhan mengacaukan Sisera serta segala kereta dan seluruh tenteranya oleh mata pedang di depan Barak, sehingga Sisera turun dari keretanya dan melarikan dirinya dengan berjalan kaki. Lalu Barak mengejar kereta-kereta tentera itu sampai ke Haroset Hagoyim, dan seluruh tentera Sisera tewas oleh mata pedang. Tidak ada seorang pun yang tinggal hidup. Kita perhatikan pula kisah yang seterusnya, kisah tentang seorang wanita bernama Yael dan peranannya di dalam cerita ini. Sisera melarikan diri ke kemah istri Heber orang Keni itu, sebab ada perhubungan baik antara Yabin Raja Hazor dengan keluarga Heber. Wanita itu bernama Yael. Yael keluar mendapatkan Sisera dan berkata kepadanya, "Singgahlah tuanku, silakan masuk. Jangan takut." Lalu singgahlah ia ke dalam kemah Yael, dan Yael menutupinya dengan selimut. Sisera meminta air minum kerana haus. Lalu Yael membuka
secangkir bat susu dan diberikannya kepada Sisera. Sisera menyuruh Yael berdiri di depan pintu kemahnya, dan apabila ada orang yang datang dan bertanya, dia harus menjawab, tidak ada orang lain yang datang ke kemahnya. Lalu Sisera pun tertidur kerana terlalu kelelah. Setelah itu Yael mengambil patok kemah dan palu, lalu mendekati Sisera secara perlahan-lahan, dan dilantaknya patok itu masuk ke dalam pelipisnya sampai tembus ke tanah. Lalu matilah Sisera. Pada ketika itu datanglah Barak yang mengejar Sisera. Keluarlah Yael dan menunjukkan Sisera kepadanya. Maka begitulah kisahnya. Allah pada hari itu menundukkan Yabin Raja Kanaan di depan orang Israel. Dan kekuasaan orang Israel kian keras menekan Yabin Raja Kanaan itu sampai mereka melenyapkannya. Kita perhatikan pula apa reaksi rakyat apabila melihat kejayaan Deborah dan Barak. Deborah, Barak dan seluruh rakyat sangat gembira dan bersyukur sambil memuji Tuhan. Kerana para pahlawan di Israel pada waktu itu telah sangat siap sedia berperang dengan sukarela kerana mereka percaya bahawa Tuhan menyertai mereka. Pendek kata, mereka memberikan pujian syukur kepada Tuhan. Apa yang boleh kita pelajari ataupun yang menjadi teladan melalui Deborah? Deborah ialah seorang wanita yang berani. Selalunya tiada yang sanggup mengorbankan kehidupan mereka kerana kebenaran. Tetapi Sisera, dia menghadapi musuh yang kelihatannya sangat sukar untuk diatasi. Dia tidak menunjukkan rasa takut, tetapi dia mendorong Barak untuk maju. Dan dia seorang pemimpin yang sangat berani. Deborah juga sentiasa mendengar panggilan Tuhan. Dia seorang yang takut dan sentiasa bersandar sepenuhnya kepada Tuhan. Ia merupakan satu panggilan dan anugerah Allah dalam hidup seseorang yang membawa mereka terlibat dalam pelayanan Tuhan. Jantina tidak menghalangnya. Ketika kita membaktikan atau menumpukan diri kita kepada Tuhan dan mencari wajahnya, kita akan dipersiapkan untuk menggenapi rencananya dalam hidup kita. Deborah juga mempunyai kemampuan untuk memberikan inspirasi dan dorongan kepada orang lain. Dalam kisahnya, Deborah memerintahkan Barak, yaitu pemimpin tentera di Israel, untuk menyerang Sisera, yaitu seorang panglima tentera musuh yang melawan Israel. Barak takut untuk maju berperang dan mendesak Deborah untuk ikut serta dengannya. Dia yakin bahawa kehadiran Deborah akan menjamin kemenangan. Inilah rasa hormat dan kepercayaan yang dimiliki oleh orang-orang Israel terhadap Deborah. Dia adalah wanita kepunyaan Allah dan semua orang mengetahuinya. Pada malam ini mari kita renungkan. Mari kita tanyakan kepada diri kita sendiri, bagaimana reaksi saya apabila diberikan cabaran? Bagaimanakah saya boleh menjadi lebih rela untuk pergi dengan bersemangat, mempercayai Tuhan untuk menguatkan saya dengan bakat dan kemampuan yang saya perlukan, supaya dapat melaksanakan tugas yang harus saya lakukan. Yang seterusnya, fikirkan ketika kita diberikan sesuatu tugas yang kita rasa tidak mampu untuk dilakukan, kepada siapakah kita meminta pertolongan? Sambil kita merenungkan itu, mari kita perhatikan apa yang boleh kita aplikasikan daripada kisah Deborah ini. Sahabat-sahabat sekalian,
saudara-saudari dalam Kristus, mari kita dengarkan panggilan Tuhan dan marilah kita menerima panggilan itu. Tidak kira para wanita, tapi kepada semua yang sedang mendengarkan firman Tuhan pada saat ini. Mari kita pertimbangkan bagaimana Tuhan memanggil kita untuk terlibat di dalam pelayanan khusus di gereja atau komuniti kita. Biarlah kita saling membantu antara satu dengan yang lain di dalam pelayanan. Yang seterusnya, mari kita mendorong orang lain untuk menerima panggilan Tuhan dalam hidup mereka juga. Sebagai kesimpulan, wanita mampu memiliki posisi yang tinggi dalam jabatan yang penting tanpa mengabaikan tugas dan tanggung jawab lain sebagai seorang istri, seorang ibu, dan sebagai seorang suri rumah tangga. Jangan lupa, kita harus memainkan peranan untuk mendidik anak-anak kita dengan sebaiknya, agar mereka juga boleh menjadi satu saluran berkat kepada orang lain kelak. Wanita tidak hanya terikat untuk mengurus rumah tangga, tetapi boleh berkarya di dalam pelayanan dan pekerjaan Tuhan. Seperti Deborah yang tidak mahu keberadaannya sebagai seorang wanita membataskan pelayanannya, walaupun kenyataannya dia hidup pada zaman di mana para lelaki mendominasi segala hal. Kepada para lelaki atau para suami pula, berikanlah sokongan dan dorongan kepada para wanita dan istri Anda untuk melakukan pekerjaan ini. Sekarang, Tuhan tidak lagi menyuruh hamba-hambanya untuk berperang, tapi Dia meminta kita untuk berperang secara rohani. Dalam Matius 26 ayat 52 dan Korintus 10 ayat 4, kita perhatikan. Jika kita berusaha untuk mentaati Allah sekarang ini, itu berarti kita sudah berpihak kepadanya dalam perang ini. Tapi kita harus berani, karena yang berpihak kepada Allah akan mengalami banyak penganiayaan. Namun jangan gentar, karena Tuhan itu belum berubah dan tidak akan berubah. Dia masih sama seperti ketika Dia membela orang-orang yang beriman dan percaya kepadanya pada zaman dahulu, seperti Deborah, Barak, dan para tentaranya yang berani itu. Dia pasti akan membela kita juga pada masa kini. Jangan risau sekiranya kita merasa sukar untuk melakukannya. Kita hanya perlu berdoa kepada Tuhan seperti dalam lagu istimewa yang telah disampaikan tadi, bahwa kita hanya perlu berdoa kepada Tuhan di dalam apa jua keadaan. Pasti ada masa-masa tertentu di mana kita tidak tahu bagaimana untuk bertindak, atau kita ragu-ragu dengan kebolehan kita untuk menyelesaikan sesuatu perkara yang perlu dilakukan. Tetapi ingatlah, dalam Filipi 4 ayat 13 kita diberitahu, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Apabila kita bergantung kepada Tuhan, Dia akan menolong kita melakukan tugas yang Dia berikan kepada kita. Dengan panduan pertolongan daripada Tuhan, kita boleh mencapai banyak perkara lebih daripada apa yang kita dapat fikirkan. Iman boleh menolong kita menghadapi kesusahan dan membolehkan kita melakukan tugasnya. Akhir kata, saudara-saudari dalam Kristus, khasnya para wanita, semoga kita telah mendapat pelajaran dan inspirasi melalui kisah Deborah pada malam ini. Terima kasih di atas perhatian semua,
dan Tuhan memberkati. Mari kita bersatu di dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan syurga, terpujilah dan termulialah namamu ya Bapa. Kami berterima kasih di atas penyertaan-Mu kepada kami sepanjang acara kami berlangsung pada malam ini. Pada saat ini, kami merendahkan hati dan pikiran kami, memohon keampunan daripada-Mu ya Bapa. Dan kami mohon agar Engkau memberikan kami keupayaan untuk melakukan setiap rencana-Mu terhadap kami satu persatu. Bapa, pada malam ini kami telah mendapat inspirasi melalui kisah yang telah kami pelajari, melalui kisah Deborah sebentar tadi. Bapa, kami mohon Engkau memberikan kami keberanian dan semangat sehingga kami dapat sentiasa siap sedia untuk melaksanakan setiap tugas pelayanan dalam pekerjaan yang Engkau berikan kepada kami satu persatu. Bapa, terima kasih juga kerana Engkau pasti akan memberkati keluarga kami sehingga kami sama-sama dapat bekerja sama, saling mendorong di antara satu dengan yang lain untuk menjalankan tugas pelayanan ini. Engkau kuatkanlah kami sehingga Engkau boleh gunakan kami sebagai alat dan saluran berkat-Mu kepada orang di sekeliling kami. Terima kasih ya Tuhan kerana Engkau mendengar dan pasti akan menjawab doa ini serta menyertai kami sepanjang malam ini sehingga pada hari esok, malam esok kami dapat kembali lagi untuk mempelajari tentang wanita-wanita yang istimewa di dalam Alkitab melalui KK Arnet yang berikutnya. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.